Datang tadi undang, pergi tadi antar. Musim hujan emang bikin pilek, tapi tenang, pilek bisa dicegah. Salah satu kuncinya adalah mencukupi kebutuhan vitamin C untuk daya tahan tubuh yang lebih baik. Vitamin C membantu memperkuat sistem imun dan mengurangi resiko infeksi saluran pernafasan. Menurut penelitian, konsumsi cukup vitamin C yaitu 500 mg dan 1000 mg dapat mengurangi durasi dan keparahan batuk pilek. Tapi jangan salah, vitamin C bukan obat instan ya. Konsumsi rutin setiap hari lebih efektif dalam menjaga daya tahan tubuh dibandingkan saat sudah sakit. Tapi ingat, konsumsi vitamin C tidak boleh lebih dari 2000 mg per hari ya. Karena kalau lebih dari 2000 mg malah jadi berbahaya untuk tubuh. Fun fact, tahukah kamu vitamin C 500 mg kira-kira setara dengan 7-8 buah jeruk ukuran sedang, 12-17 buah lemon, dan 17-25 buah jeruk nipis. Selain dari makanan alami, ada juga suplemen yang bisa bantu memenuhi kebutuhan harian vitamin C terutama buat kamu yang sibuk. Jaga kesehatan mulai sekarang, jangan tunggu pilek menyerang. Yuk penuhi kebutuhan vitamin C-mu setiap hari. Jangan lupa share ke teman-temanmu. Salam sehat, salam kalbemet.